sa va ? Sa va, sa va bien, sa va bien. C'est toujours comme un vendredi. Comme un vendredi. Et il fait beau à Bassin Labou. Ah ouais. Hein, il fait toujours un plaisir d'être dans le Kanal Austral. Et comme aujourd'hui, ou voi kosa nou sa fé à peu près. Hein, mi voi, mi voi, hein ? Néna dé shoz la, mi rogard in ti kou la, ben, ou sa fé manz anou flèr, hein ? Sa bann flèr komestib sa, hein ? Bon, in pé zoli, parske paré poison i sort Sainte-Rose. Ah, paré poison i sort Sainte-Rose, mé sort Sainte-Rose vréman, li sa. Gard la boté. Hein ? Ah ouais, ouais. Hein ? Zoli, hein ? Ouais. Hein ? In poison i fé prèsk 4 kilo. Voilà. Hein ? Épi, ben, poison, sa mèt dan brinzèl, non ? Ah non, sa, in poison, koman nou fé touzour, in kari poison kréol. In poison kréol, hein ? Oblizé, parske tro zoli lo poison. Hein. Par kont, lo brinzèl, li va avèk sa. Sa, sé in sosis séshé. In sosis séshé. Voilà. Ah, sé koi sa, sosis ? Eh ben, sosis de por, hein ? Ouais, ouais, bien, mé sa sosis lé déza bien séshé, lo gou lé bon. Ouais, ouais. Donk, alé, i pé fé avèk, avèk brinzèl konmsa, hein. É la, ou néna tout bann zépis lé la, out tomat lé la, out zoignon, out lay la, out zoignon la fine pran in ti pé, hein, lé pa grav, hein. Non, non, mé koné zoignon konm la, la. Ouais. Si ou sèr pa li, li pous, li. Li pous. É isi, konm Bassin Labou, nou vien pa rarman, nou vien rarman aktièlman, hein. Donk, parske avèk lo konfinman, nou lé annuiyé, nou gingn pi tourn lo soir. Sé vré. Nou lé oblizé tourn la zourné. É donk, ben, lo zoignon i rès 2 semèn la. É donk, sé ti flèr la, koman i apèl sa, lé kèr de Jézi, non ? Ah oui. Kèr de Jézi. Ah, é sa, sé pou i donn in ti pé, i donn in ti pé la koulèr, la boté. Voilà, voilà, hein. Donk, in kari poison rouz zordi, fason kréol, hein, pli sinp posib. Oui. Nou la déza fé poison rouz, sé pa la promièr foi. Oui, mé de tout manièr, dan lo bi, sé pa poison kréol, tout domoun i gingn fé, é Kanal Austral, nou fé sa souvan. Ouais, ouais. Donk, li nou fé ali par rapor, nou la trouv in zoli poison, nou fé in ti kari. Voilà. Par kont, néna kékshoz ke nou la zamé fé. Voilà. Par égzanp, nou fé sosis brinzèl. Ouais. Sa, sé in ti meni ke nou va bien préparé. Voilà, sa, nou la zamé fé pou brinzèl sosis, hein. Voilà. É la, ou sa fé koman, konm in kari, anfin, in rougay sosis avèk brinzèl dedan, oubien ? Ben, ou nora lokazion de voir. Hein. Ben. I shanj in ti pé. Voilà. Hein, shanj in ti pé. Voilà. Ou lé plito sosis antié oubien sosis koupé, ou ? Moin, sosis antié. Antié ? Voilà. Ah, bann zénérasion konm nou, a sèrtin az, la, pou fé sosis antié, hein ? Ah, touzour, parske dopi lontan, la, sosis, la, déza, li lé pa gran. Ouais, ouais, li lé pa tré gran. Alor, kan ou fé kui sosis, ki soi rougay, ki soi in kari, ninport, ou mèt in sosis sou lo pla. Ouais, ouais. Hein ? É zordi, banna i ash. I ash sosis pou la kantité. Ouais. Normalman, an réstorasion, li lé oblizé fé sa, li. Ouais, ouais. Ou voi, li mèt dé troi bout, ninport koi, in sosis mèm, dizon. Voilà. Moin, mi rapèl kan moin té larmé, kan sa va a lordinèr, la, mi rapèl sa, mi di sa toultan, mé té manz in sosis antié. Ah, ben oui. Kan té trap in, té aou in sosis antié. Anfin, isi La Rényon, moin la fé Sin-Pièr, moin, hein. RSMA. Oui, oui. Voilà, lo RSMA. Ou voi déza, mé sé, i romont, sa. I romont, i romont, i romont, ben, na kèk tan. Apré, mi profit lokazion, se matin, ma trouv in mésyé ki abit Elbourg, Salazie Elbourg, laba. Li di amoin koman li rogard tou lé zour lé zémision ki pas sur Kanal Austral. Ouais. É sirtou bien, li aprési lo patron du Kanal Austral parske li kit pa. Hein, parske zot i tien bon ansanm, zot i donn in koudmin, mi fé in ti koukou, Michael. Ouais. Apré, son nom de famille, ma oublié. Ouais, ouais, ouais. Li di amoin son nom de famille, Michael, li va trouvé sé ki. É li la vi amoin, ma fé in ti koukou pou li. Apré, lé zami, konm o kafé, par égzanp, nou na tèlman de kamarad, nou na Bernard, Lélin, Maurice, Clovis, é Christian, et cetera. Il y a beaucoup. Après, il y a mon ami sur Saint-Pierre, comme Roland. Ouais, ouais, ouais. Monsieur Roland Grandbois, là-bas. Ouais, ouais. Beaucoup de monde i koné ali. Mi fé ali in ti koukou avèk Monsieur Charlemagne Saint-Louis. Sé touzour lé zami avèk Élien Saint-Leu. Élien, oui, Élien ke nou koné osi à Saint-Leu, hein. Voilà, sé dé zami, mi fé in ti koukou. Apré, il y a mon œil, madame, apèl ali Mireille. É li, ou apèl ali mon œil ? Mi apèl ali mon œil, sa sé in fason de nou kas lé kui. É li, sé touzour dan Saint-Leu. Ouais. É sa fiy néna in ti restoran, li donn in koudmin sa fiy tazantan. Sé dé zami tré, lé estim, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé opi san oublié ma prinsès. Ah, mais bien sûr, bien sûr. Nous n'oubliera pas aussi nos condoléances à une famille, hein, de Salazie qui devait venir cuisiner aujourd'hui, hein, et toute une équipe, hein, l'équipe avec l'équipe Monsieur Lapierre, hein. Ouais. Eh ben, là, il y a eu un décès dans la famille, nos condoléances à toute la famille. Ah, voilà. Et donc, c'est pas grave, hein, nous va faire la cuisine entre nous, hein, aujourd'hui. Et puis, ben, on va venir la prochaine fois, après 40 jours, là, dis-moi, hein, quand le deuil sera fini, hein, zot va vni, mé an tou ka, nou néna in pansé pou zot, hein. Ben oui, mé Monsieur Lapierre, mes condoléances, toutes mes sincères, hein. Ah. Sé lé zami de Monsieur Lapierre, hein. Voilà, lé zami de Monsieur Lapierre, bon. Sété sinsèr kondoléans, mé nou va artrouv azot proshèn foi. Voilà, voilà, voilà. Hein, proshèn foi. É isi, lé ouvèr tout le moun. Voilà, exactement. Sé konm in plézir de resevoir. Voilà. É kan mèm, zordi, nou nora kan mèm dé zinvité talèr, hein. Ah ben oui. Ouais. É parske nou sa pa manz anou dé. Bien entendu, nou na tout lé kuizinié de Kanal Austral sont là. Oui, Calix, qui est en chemin, qui arrive, Bernard, Patrick aussi, il y a Patrick. Et puis, il y a Christian, hein, Christian Malo, hein. Ouais, après, Alexis sera là. Peut-être Atouman. Peut-être Atouman. Et surtout, nou na in invité de choix aussi aujourd'hui, puisque, bon, nou lé dan la komine de Sainte-Suzanne, mé nou oubli pa nout mèr d'à koté aussi, Joé Bédier, qui sera avec nous tout à l'heure. Ouais. Hein, voilà, hein. Voilà. Et donc, nou nora aussi Alain Palani-Caoudin qui viendra nous rejoindre tout à l'heure. Et puis après, Jasmin, qui est le gendre de monsieur Gironcel, le maire de Sainte-Suzanne, hein, ouais, camarade à nous aussi dans le coin, hein, lui aussi, à midi, va venir manger avec nous, hein. C'est un super bonhomme. Voilà. Donc, nou nora du monde pou manzé le kari poisson, hein. Ah, ben, inkièt pa. Hein, lé bon, alors, ok, hein. Donc, et les saucisses là, pour revenir à la cuisine, hein, voilà. Eh ben, ces saucisses-là, sa fé bouyir ali, la ? Ah, ben, obligé. Obligé fé bouyir ali ? Toujours, toujours. Ouais, ouais, parske li osi, li na du sèl, li na zépis, li na tout sa fé ladan, hein. Li lé préparé déza, li. Ah, d'accord, d'accord. Pa gran shoz pou mèt. Voilà, voilà. É nou profit ke nou lé la é ke nou ankor nou dé pou dir in ti mo sur Rougay la mori, hein. Demoun la bien émé, hein. Hein, ke ou la fé avèk Radji, mon garson, voilà, hein. Aprann in ti pé la kuizine, li lé jenn, li dékouv, li di, moin, li va fé sa pou sa momon. Voilà, hein. Mé in rougay la mori, i fo rès sinp. Sinp, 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 hein. Sinp, parske zordi, la kuizine kréol, sé pa nou ki invant, sé pa nou ki koné. Non, pa ditou. Hein, hein. Sé dé kuizine i égzis. Donk nou, nou vien dèrièr. Nou di ankor mèrsi lézot ke la konpoz tout sé meni an kréol. Ouais, ouais. É zordi, nou, nou aplik déza sak lé déza fé. Ah, ouais, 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 exactement. É nou suiv in ti pé. Lé bon, alor. É pi, si nou rapèl in ti kou dan Rougay la mori, ou mèt pa gran shoz, ouais, rienk in pé zoignon, piman é ansuit tomat. Voilà. Hein, voilà. Bon, mèt dé, troi ti bout gro piman avèk in ti pé zoignon vèr, sinon la. Voilà, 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 hein. Mé ou la razout in ti pé safran, alor, lavé in pé d'moun la di, in pé i mèt, in pé i mèt pa. Voilà. Voilà, hein, tout dépan, i dépan lé gou. I dépan. Ou la bien présizé ke ou mèt safran kan tomat lé pa tro mir. Lé pa tro dir, hein, ouais, lé pa tro mir, voilà. Hein, voilà, hein. Si tomat lé dan la koulèr, lé bien mir, pa la pèn. Voilà, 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 hein. Pa la pèn, lé konm in rougay sosis, sé konm tout rougay. Ben, voilà, exactement. Mé apré, kan ou rès sinp, sé konm kèlkin, si li rès sinp, li rès normal. Ah, néna in boug a koté ou la, la, li lé pli sinp ke li, apré, non ? Si, sa sé le gran shèf. Pli sinp ke li, apré. Bernard, koman sa va ? Hein ? Bien, Bernard. Bonjour. Sa va, Bernard ? Hein ? Bonjour, Jean-Claude. Bernard, ou lé ékipé, hein ? De tout fason, i koné ke ou apèl Bernard, parske mintnan, néna out jilé, lé kou, hein ? Non. Toto, li préfèr se tablié ke lé jilé, li fé tro sho, hein ? Mé li lé nouvo zordi, la, hein ? Ben. Hein ? É ben, ou mèt pa. Non. Hein, ou la donn sashé plastik. Ah oui. Hein, lé bon. Bernard osi, nora in nouvo tablié zordi. Ah ben, super. Oui, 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 ben, nou mèt sa pou reprézant in pé Kanal Austral. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Alor, ou la vi kosa nou sa fé la ? Poisson. Oui, poisson rouz. Hein, é ansuit, sosis avèk pom, brinzèl. Ouais. Voilà. Toto i koné son afèr. Ben voilà, Toto lé a la kuizine. Ouais. É pi apré, bien entendu, ben, zordi, ou sa èt o bar. Ouais, o bar. O bar, o bar, o bar, sé in restoran Sin-Dni, sa, hein ? In restoran Sin-Dni, ben. In restoran Sin-Dni, sa, hein, ben. Ouais. Ou manz bien laba o bar. Sé vré ? Ben, oui, oui, oui. Hein, kan zot ti téléfone i marsh, parske dèrnié foi moin té laba, é zot téléfone ki pran lé pas sanitèr la, i marsh pa. I marsh pa ? Non, non, la di amoin, non, mésyé, i pé pa resevoir amoin, donk ma parti, parske i marsh pa. Hein, ben, ah, ben, bon. Mé omoin, zot lé profésionèl. Hein, voilà. Kan i marsh pa, i di pa ou, oui, va, parske, ah, ou sé intèl, va fé rant aou. Non. Non, non. Non, non, la di amoin, alé, bon, ma parti. Madam, lé konmsa mèm. Ouais, nou parti. Nou la bien manzé ayèr, hein. Ah ouais. Mé o bar osi, i manz bien. Alor, nou fé in ti big up. In ti big up pou zot, voilà. In ti big up pou tout demoun La Rényon. Voilà, ok, hein ? Bien, alor. Bon, alé, bon, ok, hein. Alé. Bon, ben, Toto la fine komansé, hein, é avèk out zoignon, out lay é tousa. É ben, lé tomat, lé kotomili, piman, sirtou piman, hein. Sa, parske in bon kari, piman, mintnan, dan sashé tout, hein. Konmsa, in bon kari poisson rouz, si apré piman dedan, sé pa posib. Non, mé mi vé dir, sèrtin pèrsone i manz pa piman, i mèt pa. Hein ? Mé mi vé dir, in bon kari poisson, si na in ti gou pimanté, hein, é la, si i mank anou in ti rougay mang. Ti rougay mang, hein. Ah ben, bon. Domaz. Ben, a défo, fé in ti koi, in ti pé piman krazé. Non, nou va fé sos piman. Sos piman. Ben, lé bon, alor. Ouais. Hein ? É le grin, i di, i fo le grin ? Oh, Pétèt, pétèt pa. Pétèt pa bezoin, non. Bin. Parske ou la di amoin se matin, kan ou la apèl amoin la, in, é ke normalman, in bon kari poison rouz konmsa, i va pa avèk le rougay sosis, anfin, le sosis brinzèl, in. Voilà, non, sa va pa alé, bin, nou la fé kanmèm, nou la fé kanmèm parske le poison rouz, tout le moun i koné le poison rouz, in. Voilà. Shé nou, in, na lontan nou fé se kari poison rouz la. Oui. Par kont, le rougay sosis avèk brinzèl, sa lé nouvo. Voilà. Voilà, sé li ki port la pièce alor zordi. Voilà, sé li va, lémision lé pou li. Lé bon alor. Mi sa oir in ti kou Bernard, parske Bernard lé parti o bar pou fé in afèr pou nou. In ? Mi sa domann ali kosa li sa fé pou nou. Sa fé in ji, in. Fé in ji, in ? Ah, lé bon alor. Bin, Bernard, mi vien. Kosa ou sa fé ou la ? Bin, mi sa fé in ti in ji, bin oui, maskarin, oui, non, bin, nou fé pa la pub pou li, mé sé, bin, tout le moun i itiliz sa isi, in. Ouais, siro de kann. Sé in siro de kann, sa ? Ouais. Akoz li lé roz, siro de kann la, gard koulèr la. Bin, li lé roz, mé sé in siro de kann. Ah bon, sé in siro de kann. Avèk in ti pé koloran, sèrtènman, dedan. Sirman, sirman, sirman. É in siro de kann, koman ou fé sa la ? Ou mèt, ou razout dolo avèk ? Ouais, dolo, siro de kann. Ouais. Apré nou gard koman i lé. In pé de sik, té pa bezoin ? Mèt in ti pé. Mèt in ti pé de sik osi ? In ti pé de sik, si lavé sitron nou mèt, mé sitron la poin. Si, néna in ti pé sitron ankor, i doi rèsté. Non, non. In, bin, ma alé trapé. Lé bon. In ? Ma alé gardé. Ok, Jean-Claude, super. Bin, mi lès aou alor. Fé in bon kou de ji. Ah. In ? Lé bon. Alé. Razout in pé glason dedan. Ouais. É la, nou va gingn troi sitron. Le pié vit bon, in ? Ouais, voilà. Fo domandé, in. Ouais, fo lav ali, in. Ouais, ouais, parske on ne sait jamais, in, on ne sait jamais. On ne sait jamais. Ouais, ouais. Ou la vi ke néna in pé boudin la ? Ah, banna kan i ariv isi, i amenn boudin, tout, ah, mé koné, moin, sa, sa. Oui, ou koné, in ? Ouais, bien sûr. Bin. Na pa d'ot pèrsone i amenn boudin isi. Ouais. Alé, antretan la, Toto, ou la mèt tout le sosis bouyi la, Toto, in ? In ? Ouais. Sa bezoin fé bouyi plis ke sa, sa, na pa bezoin bann sosis sèk. Non, mé i fo touzour gingn in ti pé la kuison. Ah oui, omoin i atandri in ti pé osi, in. Voilà, bon. É la, ou lé o tay la, in. Kan ou na la pasians, ou, in, pou lay, in. Ah bin. Sé in afèr mi èm pa fé, sa. Sé dan la kuizine, sé le sèl shoz ke mi èm pa fé. Nou lavé in ti kouto ésprè, mé apré, tout demoun i plis a sot manièr la, i la abitié plis konmsa. Ah bon ? Défoi, i fé plis ke sa, mé mi amiz plis pétèt. In, mé ou fé a lansièn, ou, in, normalman, avèk in ti kouto. Bin, avèk in ti kouto, mé la tèt anlèr, é apré, ou plis ali konmsa. Voilà. In. Oui. Sé sa, ok. Mé atansion, parske isi, la, i fé mal pil doi. In. Ou néna la, i péi, la. In, ah, la, i roz, la, in. Ah, oui. Ah, i fé mal le doi, li, in. Ouais, tiens, moin, é kan ou fine plis, i doi, i boul pa. In. Ah, lé zoignon, parèy. Ouais, zoignon i plèr, konm la, i fé zoignon i plèr, ou plèr pa. Épi, konm la. Épi. Ah, bin ouais. Kontrèr, sé pa ou fé plèr lé zoignon. Bon, sa va, Bernard lé antrin de razout sitron, la, dan son ji, la, in. É bon. É la, ou la razout sitron, Bernard, in ? Fo rajouté. In ? Sitron la kour, sa, in ? Ah ouais, sa la kour, sa té. La, bann sitron lé pa tro, tro, tro zoli, in. Mé an été, nou nora in ti pé de sitron in ti pé méyèr, in. Fo, tanzantan. É, ou razout le po dedan tout, alor. Ouais, pou gingn bon gou. Gingn bon gou, alor. Bin. In ? Ok, alor. Donk, ji de kann koloré, glason, ji de sitron. Ou la razout in ti pé de sik dedan, puiske le siro de kann, ou la pa mèt bokou, bokou, bokou. Non, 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 in ti pé de sik. In, parske dan le siro de kann, néna bokou de sik, sa. Bin, nou, sa i fé in afèr, parske isi, la, nou boir bann trik konmsa, parske lalkol lé pa tro bon pou la santé. In ? Sa, sé myé, in. Ah ouais, sé in zanr de détox, la, koi, ou fé la, non ? Ah bon, in, sé pou le landemin ou la été in ti pé tro, Pou lindi matin. Pou lindi matin, la. Dakor. Alor, kosa, na demoun i vien fé kui manzé zordi, in ? Oui, na demoun i vien la talèr, in. Nou na mésyé le mèr de Saint-André ki ariv in instan, talèr. In ? Ah. Nou na Alain Palani-Caoudin ki vien, nou na Jasmin ki vien. Ah, bin, super, sa. É pi apré, nou na lézot pèrsone, konm Calix ki lé sur la rout. Atouman pétèt talèr. Krishna osi sera la. É bin, bokou, bokou de moun, in, Patrick. Vous ? Ok, mon gars. Ou la gingn in tablié. Té lé zoli, mé. Eh, mé nou na dé Kanal Austral, la, in. Ouais, dé Kanal Austral. Konm a la télé, kan défoi nou mèt le logo dé foi, la. Bin. Défoi nou tronp é mèt le logo dé foi. Dé Kanal Austral. Voilà. Non, bin, lé bon parske pou travay, pou fé la kuizine, lé méyèr, pli prop. An plis, na in pos ou gingn mèt dé trik dedan, ouais. Voilà, bin. Voilà, mèt in pé zépis dedan. Bin, lé bon, la, ok. Bon, ok. Alé. La, ou lé ékipé, la, in. Ah ouais. É la, ou lé toujour avèk zoignon, in. Tomat koméla, tomat dé shan, hein. In ti pé dir osi, sèt-la, hein. Koné, zordi la, nou lé kondané a sibir tout lé konsékans ke sé soi-dizan pou avansé, sa, hein. Donk, zordi, kan ou lé kapab fé in moun, kan ou lé kapab fé in moun, klone in moun, donk, vé dir tout lo rès, ou gingn kloné. Lé pa inposib. Vé dir, sa sé tomat kloné. Non, mé konm la, nou na tout kalité zafèr pou tir. Donk, ou lé kondané. Mi di pa ou, zordi, si in moun i réfléshi bien la, li pèy pou li viv. Li pèy pou li viv. Mé bien sir. Nou oblizé pèy nou tout pou viv. Ou pèy pou viv parske tout sak ou konsom, ou ashèt. Ouais. Tout sak ou zèt, ou pèy. Donk, ou lé dan in mézon, par égzanp, ou lé kondané a pèy dé taks. Ouais. Donk, lé fout pa ou. Ouais. Donk, mi di aou, ou pèy pou viv. Donk, ou lé kondané, ou lé la a travayé. Épi, ou profit lo vi ke ou néna. Lo vi, lo moman prézan, hein. Voilà. Ouais, ou fé konm si ou té toultan su Kanal Austral. Ouais. Hein, nou, nou profit du moman prézan, nou rogard, nou, kosa nou manz zordi la. Oui, mé anou la, nou na la shans ke néna kèlkin la, su télé la. Hein. É ankor bravo ankor Jean-Claude, parske mi lé pa lo sèl. Hein. Dayèr, mi lé pa lo sèl, parske la kantité de moun i rogard Kanal Austral, i doi fé zot plézir voir in ti mésyé konm Jean-Claude Coindin, pou sèt sokla-la, i donn lé jan la posibilité d'èksprim azot o nivo de kuizine, o nivo de mizik, é ou donn azot vréman in gran lokazion. Ah, sé bon. Apré, mintnan, tout lo moun, zot lé kontan, parske ou voi, sé kan mèm in télévizion kréol. Ouais. Tu vois ? Ouais. É bonpé de jan i rogard aktièlman. Lé bien, lé bien, lé bien. Bonpé, bonpé i rogard anou la. É nou, avèk nout az, nou profit. Kèl out az ? Nou profit, kan nou vien la, nou koné lo méyèr restoran lé la. Hein ? Koman poison, tout à fait lé fré. Ah bon, bon. Mé mèm lo moun i rogard, nou di nou néna la shans. Hein. Mé sé pa la shans, sa. Ouais, ouais. Parske in ti vandredi midi, koman, kékshoz a manzé. Hein ? É oh, mi di, oh, ou alé in restoran, é lé pa parèy. Ouais, ouais, ouais. Ou voi ? Mé apré, mi di, oh, sa sé la shans. Apré, ou donn bonpé de moun se plézir la. Ouais. É mèrsi ankor, Jean-Claude. Mi di mèrsi pou lézot moun osi. Néna bonpé de moun i vien la. É tèlman zot lé kontan, zot, a in moman doné, zot fini pi di ke, ah, mésyé Coindin, sé vréman kèlkin idéal. Ouais. É apré, ou néna se koté, in gro tolérans, ou néna se koté konvivial. Ouais. Ou néna in... Isi, i resoi tout lo moun isi. Voilà, ou néna in kalité, lé super. Voilà, voilà. Avèk pas sanitèr. É i va bien. Mé tout lo moun lé vaksiné shé nou, hein. É nou va di, viv sèt vi, é nou profit ali bonpé. Lé bon, alor. Bon, bin, OK, bin, nou kuizine, hein. Ouais, ouais, ouais. Nou kuizine, hein. Bin, mi di, nou anvoy dousman, dousman. Alor, ou rajout in ti pé lo ji de kann dedan pou gingn in pé plis la koulèr. La, nou sa va gouté. Ouais. Hein ? É nou di, ah, lé bon, lé bon. Lé bon, alor. Konmsa, dakor. Hein ? Bon, nou gout, hein, lé konm in afèr, nou voi. In détox, hein ? Excellent. I mank in pé de sik oubien lé bon ? Lé bon, fo pa tro de sik, si, pou la diabèt, pa bon. Ouais, sa i mèt dé fèy de mant, nou té pou rajout dedan, hein ? Oui, si, oui. Mé mant la pa tro la, aktièlman, la. OK, bien la. Mèrsi bien. Sé koi sa ? Ah, mi mèt lé mienn osi. Mé akoz nou tout, sé koi sa, tout sé, ba, eh ben, dis donc. Sa, sé koi se klan la ? Kèl magazin la, zot sa ? Hein ? Magazin zot sa. Alor, mèrsi bien, Calix, sa. Ou amenn in shevalièr pou tout lo moun. Hein ? Bin, sé pa nana, oui. Hein ? Mèrsi bokou, hein. Nou di mèrsi, Calix, hein. Mèrsi, Calix. Hein ? De rien, de rien. Mèrsi, parrain. Mèrsi, parrain. Eh ben, mont in ti kou lé vot la. Waouh. Lé gayar, lé gayar, lé gayar, hein. Ah la la. Ah, bien, non, lé vot, lé... Eh ben, dis donc, é gèt lé mienn. Té, tro zoli. Ah, oh. La, i fé in ti pé la, hein. Parèy bann rapèr la, hein. Voilà. Rapèr, rapèr, pa mal, bon. Rapèr. Bon, ben, Calix, boir in ti ji ? Ah, boir in ti ji de sitron, ben. Lé bon. Alé, mèrsi bien, Calix. De rien. Mix out lay. Zépis. Lay avèk piman. Ouais. Hein, ou pé mèt zinzanm ? Si, ma mèt in ti morso. Ou pé mèt in ti pé zinzanm dedan, alor. Ou va trouv zinzanm, alor. Ouais. Mé bon, sinon sa rodé dakor, hein. Ah. Pa bezoin. Hein, pa bezoin. É la, out sosis i kontinié a bouyi. Ah, ou fine lav dolo in ti pé la, hein, non ? Ouais. Hein ? Bon, rien. Hein, la, lé bon, sété, hein ? Voilà, voilà. Pandan ke mi té lot koté antrin fé lo vèr avèk mon bag. Ouais, mon bag de rapèr. Ah, ou dèrièr, fine lav ali in foi, lav dé foi, lav troi foi pétèt. La, lé bon, la ? Alé, bon, alor. Ah, mé Calix arivé, koman i lé, Calix ? Sa va, sa va, mé bon, in gro poison, li alonz, la, li dor bien, hein ? Ah, poison, li dor bien, hein ? Ah, oui. An gard kosa i gard ali dosou osi, la. Eh, ou la vi ali ? Gardien manzé, bin, li gard, mé pa tro, défoi, li lé pa tro gardien, hein. Bon, sa va, Calix ? Bin, sa va, bien fé la rout ? La rout, i roul bien, la. Ouais, zordi, i roul bien, bin. I roul bien. Trankil, bin. Hein, zordi, sé sosis. Sosis sèk, hein. Sé sosis sèk avèk brinzèl dedan. Oui. Épi apré, in bon kari poison rouz. Ah, hein, bon, in bon kari poison rouz. Pou in vandrodi. Pou in vandrodi. Vandrodi, sa va. Sa va, hein. Talèr la goutèy. Lé bon, lé bon. Toto, li sa koup lo sosis. Toto la di, bon, konmsa, ou koup pa, ou mèt ali antié konmsa, hein. Ah. Toto, li koup pa sosis, li, hein. Non, non, bon, lo méyèr manièr, sé konmsa. Lontan, té fé konmsa mèm, nou. Hein, bin. Lé bon, la. La, li fine gingn son dégré de bouyaz, la, alor, hein. Défoi, fo fé atansion kom i koz, parske néna in pé d'moun la di konmsa, défoi, mi invant dé mo. Hein ? Bin. Oblizé, défoi. Défoi oblizé. Non, bien, donk, ou la di ke sa. Ah, défoi, mi invant mèm, moin. Eh, lé pi gayar. É Toto, la, ou va mèt de luil dedan, fé frit ali la, hein ? La, ou fé frit ali konmsi ke ou sa fé in ti riblon, in ti rougay tomat, manz in morso frit avèk la, hein ? É la, kan i fé, donn inn shakinn, hein ? Ah, bin oui, sé... Sé pou sa té i koup bien la kantité. Sé pou sa. Restoran, li lé oblizé, li. Hein ? In restoran, li lé oblizé fé sa, li. Ah. Donk la, gèt tout sèl dedan. Ouais. Hein ? Parske li lé pa tro salé ? Non, non. Sosis pa salé, alor ? Ah, dakor. Donk, ou fé mèt in pé de sèl, alor. É la, tout lé zoignon dedan, hein. Ladan, sé lay, zinzanm é piman. In ti pé safran. Domoun va kozé ankor, va di son rougay sosis, mèt safran. Mé la, sé pa in rougay sosis, la, hein. Sé in sosis o brinzèl, hein. Hein ? Voilà. Pa parèy. É sé pou sa k'ou mèt lo tin, parske sé in kari. Voilà. Sé pou sa, dan lé kari, dan lé rougay, i mèt pa lo tin. Non. Hein ? É la, sé in ti pé lo tin. Hein ? Sa, sé in kari. Voilà, mélanz bien. Mé la, dizon, kari fini, hein. Hein ? Ah, i mank ankor lé brinzèl dedan. Bin, lé zobèrzine. Tomat osi, non ? É voilà, tomat. Sé pa bonpé ? Oui, parske na lé brinzèl dedan, hein, lé zobèrzine. La, sa prépar bann lo brinzèl, hein. Ouais. É li ran bien, anfin, li ran pa tro, li. Apré, sa désann, li, la, non ? Hein ? Bin oui. Hein, li lé pa, li artisho, li, o dépar, néna bonpé. Apré, a la fin, pi. Hein ? É voilà, la, ou koup ali an morso. Hein, an meni morso. Hein. Talèr, ou di amoin konmsa ke lo moun la, ke pou la promièr foi la manz sa la, hein, li devé rokrash sa par tèr, li, parske té pa bon, hein. Ah ouais. Bin, non, non, mi répèt sa, ma di talèr, parske moin la oublié apiy su lo bouton rouz de la kaméra. Ah bon ? Donk sé pou sa ke moin lé oblizé répété. Ou voi, hein ? Isi, shé nou, sé Kanal Austral, lé pa grav, nou. Kan nou oubli apiy su lo bouton rouz, bin, nou rodi. Sa di amoin, promié moun la manz in obèrzine, anfin, in brinzèl, mé sa, lo gou lé pa bon, sa, kan lé konmsa. I fo akomod ali. La, apré, li lé bon. Ah. É la, sa la gingn dedan, la, in instan, hein. Donk voilà, rougay sosis, la, lé bon. An fèt, sé in kari sosis k'ou fé, anfin, in kari, ouais, rougay sosis. Ouais. É la, pou razout lo brinzèl dedan. Voilà. Hein ? Ouais. Voilà, lé pa pli konpliké ke sa. Hein ? É, mé sé lo gou ki lé bon. In ti pé konm ou fé in boukané brinzèl, hein ? Prèsk parèy. Égzaktoman. Dakor, alor. É la, ou rajout lo brinzèl, hein, dedan konmsa. É la, i sa fonn dedan, ya, hein. Hein ? Sa fonn. Ah oui. É la, li pran tout lo zone du safran, la, ya, hein. É i fo ramèt in pé dolo dedan la pou kui, oubien pa bezoin sa ? Non, non, i mèt pa. Non, i mèt pa, i rann dolo. Hein ? Non, mé ma larg in ti pé. Larg in ti pé dedan, pétèt, hein ? I fo pa ke... Sa ki kol tro o fon. La ou sa rolav ali avèk in pé, nétoy in ti pé. Ouais. Hein ? Lo poison rouz, hein ? Té pa vèr, hein ? Té pa vèr, lo poison ? Ah. Kan lé vèr, péroké, non ? Péroké lé vèr. Anfin, bann péroké, péroké i viv dan la mèr, la, hein ? Ouais. Voilà, hein ? Li, sé in poison, li pèsh an profondèr, li. Hein ? Pa la pèn pa sa, non, voilà. Li, avan li fé ali. Ouais. Ouais. Bon, nou fé in ti koukou a nout poissonnier de Cambuston, alor, hein ? Ouais. Ouais. Li la nétoyé se matin. An tou ka, sé in zoli poison, hein. In zoli poison, hein. Bien tann, la, hein ? La, avèk la shalèr, sa bien kui, hein. Sa bat ali ou la. Voilà. Bon, la, tout so bann ti zarèt la, tout lé nazoir. Hein ? Ouais, sé yamay. Sé yamay. Yamay. Voilà. Néna in pé d'moun, bann Fransé laba, banna i anlèv lo filé karéman, zot, hein. Ouais. Anou, non, nou, anou koup pa morso isi, nou, hein. Ouais. Voilà. Gran matin, Calix. Ouais, gran matin, oui, trap sa, parske... Ousa ? Ou lèv gran matin, Calix, trap sa, Joe. Ouais. Trap sa, sé in tro, sé bon. Ou kanot, lété Saint-Ange, alor ? Ouais. Ou kanot, lé bato. Ah, bon, lé bato. É voilà, Toto, la ariv pa fini, ariv a bout de se poison-la. Ah oui, ah oui, té in kolos sa, poison-la, hein. In kolos. Ben, ou la vi la tèt ? La tèt pli gro lo kor. Ouais, ouais. La, ou koup ali ankor in ti morso konmsa, la, alor, hein. Voilà. Ah, la, lé bon, la. Voilà. Na de koi manzé dedan, hein ? Ah oui. La, ou lav ali, Toto, hein ? Ouais. Poison, fo rolavé ankor, sa, toultan. Ah oui, la mi lé pli sir. Hein ? La mi lé pli sir. Ah. Ou lé pli sir. Atann, mé la, tablié. Oui, ma fine prévi tablié, moin, zordi. Koman i lé ? Mintnan, nou néna in kou, sa va, kou vien, ou la tablié. Dakor. Lé bon, atann, da, ouais. Ben, mèrsi. Lé bon. Li lès isi. Ah, hein, ouais, mé lé kou. Dakor. Ben. Hein ? Ah ouais. Hein ? Gingn son tablié osi, hein ? Oui, oui, zoli. In instan, ma mèt la mienne. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, donn Toto in ti kou d'min pou son kari poison, la. Oui, ok, ok. Hein, lé bon ? Konm dabitid, ou fé in ti pé zépis pou li, sa. Ben oui. Ah, ben, lé bon, la. Ben voilà, mintnan, ou nout tablié. Pi bezoin anprint sèt demoun. Non, mi fé parti de la kour dé moiyin, dé gran, dé pti. Ah, sa, fo demann Toto, Calix, Bernard, laba, hein. Hein ? Oui, Jean-Claude. Hein. Eh, ben la, la. kan mèm, lé super, hein. Hein. Lé super. Ou koné bann modèl kiosk konmsa, sé le mèm modèl ke Barachois, banna batiz Jules Alanda. Ah bon ? É, ah, bin, sa, se kiosk-la, i dat, ah, moin pé pa trap sa, bin. Non, non. Parske le kiosk ankor la, sèt Barachois. Bin, lé la mèm, non, lé pa, ah, dan, a pé pré le stil. Ouais, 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 ouais. Mé laba, lé an fon, mi pans. Sé in kiosk, in janr de kiosk alézé. Sétadir ke ou na dé poto de trè loin, hein, é mèm devan isi, la, kan ou rogard, pa de poto sur 6 mèt de lon. Ah, oui. Hein, voilà, la, sur 6 mèt, pa de poto pou avoir de léspas. Oui. É ansuit, in sharpant otoporté an o, sétadir in sharpant ki port tousèl. Hein, na pa bezoin bonpé poto, li, hein. Bin, voilà. Par kont, lé poto, lé kontrevanté, parske i fo kontrevanté lé poto. Oui. É lé poto, lé kontrevanté an desou. Par desou, nou na ankor de la otèr, hein, é nou la kontrevanté lé poto par desou. Jean-Claude, sa, sé le travay d'in ingénièr. Bin voilà, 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 fé plézir anou in ti pé de tanzantan, nou fé la kaz tou lé zour, mèm kaz, toultan nou shanj in ti pé. An tou ka, lé trè zoli, sé in nouvo studio. Bin, la, nou sa fé défoi kèlk ti zémision in pé politik de tanzantan, pou avoir in profondèr de vu a l'arièr, hein, parske ou la vu a l'arièr, kosa i na la, hein, rogard laba. Ah oui, hein, lé gran, hein. La mèr lé loin, vréman. Bin, la rivièr lé zis la, hein. La rivièr lé zis la. Omoin de lo dous ki koul. Voilà, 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 voilà. Hein. Ou lavé in ti big up a fèr, Calix, hein ? Bin, apré, an mèm tan, mi voulé fé in ti big up, sé in ami amoin. Ouais. Sé in garazis de Saint-Pierre, dan la zone industrielle. Oui. I apèl Lucé Arayapin. Ah bon ? É de longue date mèm, li lé dan sèt profésion-la. Ouais. Laba, mi vé dir, kan i ariv out randévou, lé kalé la, i may pa, hein. Ah. Di aou 5, 8 èr dépoz, domin soir 5 èr, ou vien trapé, travay lé nikèl. Ah, dakor, alor. Lé prop. In gro big up pou Lucé Arayapin. Lé bon, alor. Ok, ok, alor, lé bon, alor. Bon, bin, nou sa kontinié in ti kou la kuizine la. Bin, sa va. Poison rouz mintnan, la, hein ? Bin, poison rouz la avèk sosis obèrzine, brinzèl. Ouais, sa dépan. Koman ou di, o diksionèr, koman i di, li ? Brinzèl ? Ah, moin, mi di brinzèl isi, moin, hein, mé ou koné, brinzèl la, hein, sé pa nou la invant sa, pa kréol la invant sa, sé in mo ki égzis, hein. Ki égzis. Hein, sé, mi kroi, lé Zéspagnol ou le Portugé, mi kroi, ki anploi sa, brinzèl, hein, tout konmsa. Brinzèl, voilà. Voilà, voilà. Bon, bin, alon voir Toto. Mé bon, Jean-Claude. Alon voir Toto. Alé, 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 alé. Alon voir Toto. 11 é dmi. Koman i lé, Luco ? Sa va, sa va. Hein, Luco, li sé ? Jean-Luc. Jean-Luc, hein, banna i apèl aou Luco osi, in ti pé, hein. Sé in ti non. Voilà. Ah ouais, in fezèr de goutièr, hein. Ouais. Goutièr lanbrokin, sa sé métié sa, hein. D'ayèr, le kiosk ke nou vien voir, sé ou ki la mèt lé goutièr lanbrokin dési, hein. Oui. Voilà, voilà, voilà. Non, fo gard siro sa va alé. Fo gard siro sa va alé. Ah, sé konmsa, ouais. Toto la. Di sirnon la. Di vré sirnon, té. Poukoi ? Ay, son vré sirnon, Tirou. Akoz ou apèl Tirou ? Apré, ma ésplik aou. Ah bon, sé vré sa ? Bien, oui. Sé vré, pa vré ? Non, fo pa ékout Calix. Ah, Calix, non, Calix, sé kasé lé kui, sa. Hein ? Ali, sé Sidonie son non. Hein ? Sidonie son non ? Hubert. Hubert. Fé in koukou à Hubert. Bon, ok, alor, bin, zot lé o zépis, alor ? Hein ? Hein ? Ou komans zépis. É la, ou sa va gard out boukané ? Ah, lé bon, oui. Ah, lé bon, ya ? Voilà. É kui, hein ? Oui. I koné pa kan nou va manzé avèk in pla, si néna in pé kari poison rouz a koté, le sosis a koté, sé pa grav. Pas pa, mé... Pas pa, mé pa grav. Sint-Étièn va manzé, hein. Bin la, Sint-Étièn va manzé. Parske lé pa mové, hein. Hein. Alé, mi gout in ti kou. Hein, voilà. Lé bon, Toto, mi arann out kuiyèr. De sèl, tout lé bon, hein. Piman osi lé bon, hein. Parske fo pa zoué avèk sa, piman, la, hein. Mé bon, la pa marmay zordi, hein. Na gingn piman for. Hein ? Na gingn piman for. Ou gingn piman for. Parske pa tout piman lé parèy, hein. Ouais. Mèm grosèr, mé pa mèm kapasité de forsité. Mi invant le mo, moin, kom mi koné pa, voilà. Défoi, néna piman lé pa for, mé... Bien, piman blan. É la, ou gingn piman in pé for. É mi koné piman blan lé for, ouais. Bin, lé bon, la. Ladan, na tomat, na lay, na zoignon, Malo, hein ? I mank piman. I mank piman, i mank pa zinzanm osi, la, non ? Zinzanm lé la. Ah, zinzanm lé la, lé bon, la, hein, lé bon. Ah bin, tout an prépar zinzanm, hein. Lé bon. Ou koup sa pti konmsa, non ? Ouais. Zoignon. Ah, le morso dir dovan, la, voilà, Toto. Ouais, défoi, li anmièt. Défoi, li anmièt ? Li anmièt, défoi. Ah. Sa, Zinzanm. Mèt pa bonpé zinzanm. Alé, koné, zinzanm, isi, ou koné sa. Voilà, mi poz zot késtion, la. Bin, zinzanm, sé in afrodiziak. Hein, non, pou relèv le gou. Ah, le gou, le kari. Ah oui. Le gou, hein. Le gou, le gou. Sé in bon ti rougay tomat zinzanm. Bin, hein. Zinzanm, zinzanm mang, hein, Toto. Zinzanm mang. Ah oui. Bin. Toto, la pi zinzanm mang, la. Mi sé pa. Mon gars, laba dan, sé pa. Bien, sinon, i fo sa koup dé dan la kour, non ? Ouais, mé non, ankor laba dan. Ankor laba dan ? Voilà. Ok. La, mi oi sa i trèn si out bar la. Kosa sa i sèrv ? In morso d'boi konmsa la. Bout d'boi, mé kan ou tap demoun, moin. Non, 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 sa, regard in ti kou sur le bout. Hein, les bouts. Le bout de, ouais, par ici, là. Ouais, néna in trou. La, é lot koté osi. Ah, li travèrs. Néna in trou, le trou i travèrs. Sé in tinèl. Ouais, sé in tinèl. Oui. An fèt, laba, sé, nou la di mèrsi a in gran kamarad anou, ou koné bien, hein. Oui, sé Sébastien, Sébastien de Gabory. De Gabory, oui. Hein, bin, li lé instalé mintnan an Frans. Oui. É donk, du kou, la, hein, Citroën. Citroën. L'ancien directeur komèrsial Citroën. É bin, kan li lé vni dèrnièrman, la, li la amenn sa pou moin. Li la voyaz avèk sa dan son valiz. Dakor. Li la amenn sa. É sa, sé pou souf de fé. La, éséy, ouais, anou, si nou néna in tiyo, nou, hein. Bin. Hein, nou néna in tiyo. Alé, éséy in kou. Éséy, nou néna in tiyo, é li, azot laba, la ousa li néna, li abit la, ousa néna le piman d'Espelette, la, hein. Ouais, ouais. É bin, ah, ou gard si la sann i lèv, ou. Hein. Oui, la sann i lèv. Oui, sé sir. Bin. Té, bin, lé bordé, sa. Bin oui, voilà, sé... Eh, li sé de réjion bordèlèz. Mi koné pi tro. Moin, ousa néna le piman d'Espelette, konmsa, gard in kart. Li lé pa tro loin, alé di partou, li. Ah bon, à Bordeaux ? Ah, alé di partou. Kadabakas. Fé in ti koukou Kadabakas. Ah, tout la fami Kadabakas, le vin, alé di partou, hein. Bin, voilà. Sé dan le Bordelais, du koté de Saint-Émilion, hein. Oui, sé sa. Voilà, voilà. Hein ? Mé lé bon, lé bon. Ok, alor, mintnan, ou koné a fé mon morso d'boi isi, alor. Oui, ma té kroi pou tap le shien, moin. Oubien demoun ? Non, zamé. É le ti trik la, a koté la, é sa, sa pou akrosé. Pou akrosé. Ouais, parske, voilà, hein, omoin konmsa, dan la kuizine, hein, ou na in ti sipor pou akros ali la. Konmsa. Donk, tou lé zour, nou aprann a fèr, non ? Bin voilà, égzaktoman, hein. Bon, ok, Calix. Alé, ni artrouv apré. Alé, bon, ok. Malo, tout lé bon la ? Ouais. Hein, tout lé bon la ? Hein ? Koné, moin, mi èm kan lé prop, moin, mi èm pa. Èm kan lé prop. Sa, stik in kou, la, moin. Mé bon, stik in pé, stik in pé, la. Ah, mé bon, atann, nou va fèr. Ah, di alon boir in kou avan. Hein, parske Bernard la fé in ti ji se matin la, de sitron la. Ah, mi èm bien sa, moin. Ou èm bien sa, ouais ? Bin, voilà. Bin, alon boir in kou alor. Alon. Hein ? Apré, lé bon. Nou kontinié apré. Li lé pa bon, ya, Toto ? Mèt ali atèr. Fini, hein. Sé bon, la. Sé sinon, li va brilé, ya, non ? Voilà. Ah, in ti pé zoignon vèr, isi. Talèr, in ti pé zoignon vèr. Non. Et ben voilà, au complet, l'équipe de cuisiniers, des cuisiniers de Kanal Austral, hein, avec Calix. Hein, oui, Jean-Claude, oui, ah, lé bon, isi i fé bon tout. Ouais. Nou na plézir ni isi tou lé zour. Ah, ouais. Ou la vi mon nouvo, koman, vestimantèr ? Voilà, ma la vi. Patrick Copeau, gard lé vot ou non ? Talèr. Pétèt, oui, talèr. Si Bondié la plézir. Hein, lé bon, na Francis osi avèk nou. Oui. Isi, hein, Francis. Apré, na Toto, bien sir, ki koné pa Toto. Hein ? Apré, na Bernard. Apré, na Malo. Mé dizon, moin la fé konmsi i fé prézantasion lékip football, la. Ou koné, hein, kan, ouais, parske Toto, kan son bra dèrièr son do konmsa, la, hein. Ouais, ouais, kan le bra dèrièr le do, la, lé parèy kan bann match football i komans, la, non ? Mé bon, alor, bin, ékout, non, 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 mèt aou. Akoz mon tour ? Mèt aou dan le pat. Atann, ma alé filmé. Atann, non. Kosa la arivé la ? Ah, ou la mèt dori o fé. Hein ? Bin. Ou la mèt dori o fé. Hein ? Mé sa aprann mèt an grann kantité. Ah, parske ou koné pa mèt an grann kantité ? Non, non. Ah, ou koné pa alor. Mé bon. Lès amoin lavé, Toto. Atann, sa va, Jean-Claude ? Kosa i fé ? Li èm lavé. Li èm lavé ? Oh, li la pa dèrièr. Koman mèt dolo, hein ? La, Toto, ou kas pou lé kui, la. Gèt sa. Bon, sa va bien, sa, sa. Jean-Claude, hein ? Li koné pa, mé sa bat son mayi. Ou sa bat son mayi ? Fo sa rod lo mayi. Non, sa lété bon. Hein ? Non, sa va, sa va. Li la planté. Sa, hein ? Mayi. Toto, la, ou la komans fé revnir lé zoignon, la. Hein ? É mèt de sèl, non ? Ou va mèt in ti pé de sèl avan ? Oui, toujour, moin. Toujour, hein ? Ou mèt de sèl dan luil ou non ? Bin. Bin, poukoi sa ? Lé méyèr ou koi ? Li fonn. Hein ? Fonn pli vit. Li fonn pli vit. Ah, dakor. Mi film pa ou tro pré, parske demoun tou lé zour i di amoin konmsa, arèt film pré. Ah. Bin, mi èm pa film pré. Bin, sa mon stil, sa. Bin, si navé in ot kaméraman, pétèt li navé son stil. Ah, moin, mon stil, sé sa. Ah, bin. Bin, hein ? Shakinn na son stil, hein ? Bin, shakinn son stil. Li èm film pré. Mé mi gingn film loin osi, konm la, hein ? Ah, bon. É mèm trè loin osi, hein ? Bin voilà, hein. Hein ? Oui, moin. Ou pa lo patron pou rien. Ladan, ou néna de lay, ouais, ou néna zinzanm, ou néna piman. Ou la pi mèt de sèl, hein ? Non. Ou la pi mèt de sèl, hein ? Non. Kosa la ariv ali ? Ah, li déplas son pti. Ah, le shat i déplas son pti. Hein ? Bon, na tout zafèr isi, pas la bou. É voilà. Le bon kari poison k'ou fé ou konmsa la. Bin la vi, ou tourn pa zoignon, ou larg zoignon dan luil, de sèl, apré ou mèt tout zépis dedan, hein. Oui. Voilà. É la, ou sa rajout out safran linstan la. Ke ou tourn ali la. Hein. Ke ou tourn pa. Hein. Lé parèy. I fo bien li mélanz. Ouais, lé parèy. Hein. I fo bien li mélanz, mé kan li fine mélanzé, pa fé. Oh, tourn, tourn, tout in kou fini. Ouais, ouais. Hein. La, in ti pé le tin. É le tin, ou koup bann gro tron la, parske sa i pran sa, hein. Ou koup, si sa i pas desou dan, ou aval in trik konmsa. Ah, par égzanp, in trik konm lé noir. Ouais. Tiens, li, zamé lé noir. Konpran ? Tiens, li, la. Ah, la, ouais, ouais. Ah ouais. La, i bril pa, hein ? Fo fé vit, non ? Ke li bril, ke li bril pa, sa bril mèm, hein. Sa bril mèm. É bon, sa, nou di mèrsi Mami Charlette, hein, parske, ah, ben, sé Mami Charlette la, la di konmsa ke zot i fé safran isi, la fé anvoy safran. Erèzman. Erèzman, hein. Bon, profité la di konmsa in bon anivèrsèr osi, non ? Ah, atann la, oh, ben, poukoi arivé ? Poukoi arivé ? Ben non, sé dimansh. Si, kan lémisyon i pas, sa fine arivé. Sé dimansh, Mami Charlette. Hein. Mi donn pa out bonèr, la, out anivèrsèr. Mé mi souèt de tout kèr ke nou kontinié ou viv plis lontan, parske dimansh, sé déza le promié. Mi koné pa kèl az ou néna, mé bon anivèrsèr toujour. Mé bon, alor, OK, hein. Bon, fine di aou mèrsi pou poulé o shoushou la, hein. Ah, ben. Fine di aou mèrsi, hein. Parske sé ou fé poulé shoushou pou li, hein. Li kas pa la tèt. Mé bon, OK. Ben voilà. Kan li trépit konmsa dan marmit la, la li lé bon la, hein. É la, lo tomat tout de suit, bien sir, hein. Ben oui, voilà, tomat ki ariv, hein. Tomat a la plancha, tout de suit. Sé sa lo bon sos kréol, hein. Voilà. Sé sa, hein. Ou la fé la sos la. Hein. La. Inn foi ou fé la sos, in ti sos tomat. Ouais. Apré, lo rès, sé in détay. Lo rès, sé in détay. Hein ? Lo pli dir a fèr, sé de la sos ? Non, mé demoun i, mé moin toujour di aou, lo meni kréol la, lo kari kréol ke nou abitié fé la, sé pa moin ki koné. Hein. Mé sa i égzis avan moin. Ah ouais, i égzis avan ou. É nou di mèrsi lo bann pli vié ke nou. Ah. Toujour nout bann paran. Ouais, ouais, bien sir. Sé zot la amenn tout sa la. Hein. Zordi nou suiv dèrièr, nou partaz, nou fé kopi, nou la. Sa, i égzis déza, sa. Solman apré, nou, défoi la, revizit in kari, i sèrv a rien, sa. Ah bon ? Li rès pi meni kréol, li. Non. Fo parèy, ou égzaktoman konm avan. Fo fé konm banna i fé. Konm té fé avan. Konm la mode, nou la trouv té bon, la. Poukosa nou sa shanzé ? Ah, dakor. Ouais, la, sé zot la fé anou, pa nou fé azot, hein. Bah oui, mé kan mèm, lé kantité, la, lé proporsion. Apré, la kantité i zoué in rol. Sa, sé an fonksion de lékspérians, non ? Voilà, la kantité i zoué in rol. Fo éséy bonpé foi pou konèt. Si ou fine abitié, atann, mi trap in ti kou sa. Ouais, ouais, avan i bril, hein, ouais, ouais. Hein, la kouvertir, mèt dési. Mi kouv in ti kou pou li transpir in ti pé. Pou ke lo tomat i transpir in ti pé, hein. Parske, voilà, dan lo kari poison, mi razout zamé de lo. Zamé de lo, hein. Zamé. Hein. Ladan, mèm dan la sos, hein. Non. Ladan, ou la razout in pé de lo, ladan ? Laba, non. Ladan non pli, ou la pa razouté zordi, hein. Bien vu. Bah oui, mé la vi, ou la pa razouté, hein. É voilà. Ouais, zamé. Donk, lé proporsion, sé, é ou, koman ou la koni ke tout lé proporsion lété bon, hein ? Non, i fé kan mèm in bout tan mi fé la kuizine. Hein. Atann, mi kuizine, mé mi lé pa in kuizinié. Hein. Mé ma la amélioré, de fur é a mezir. Hein. De fur é a mezir. Kan ou fé lo sheval, li di konmsa, koulèr forzeron. Voilà, sé pa tout de suit ou koné. Kan ou fabrik dé fèr a sheval, oubien kan ou fabrik, ou tap lo fèr, ou di ou lé forzeron. Sé ti a ti. Mé kan ou kuizine, ou di ou lé in kuizinié, poukosa ou di ou lé pa in kuizinié ? Non, kuizinié, ma toujour di, oh, fo sava lékol, ou néna diplom, mé lontan, lavé pa lékol lontan. É banna té di kuizinié osi. Ah ben non, la pa koi ou gingn fé in rougay sosis, di ou in kuizinié. Ah bon ? Non. In kuizinié, fo li koné fé in antré, in rézistan, in sorti, in désèr. Ouais, ouais. Mèm lé pa tro sa, mé li ariv a fé sa. Ouais, ouais. Mé nou, zordi, nout meni, pétèt nou lé pli for ke zot an kari kréol. Hein. Mé nou lé pa kuizinié. Pa kuizinié ? Non. Ah, dakor. Nou lé, sé dé fagotèr. Fagotèr. Eh, kontinié fagot in pé konmsa, s'il te plaît, lé bon ? Nou di sa konmsa, parske tout sa lé fé déza. Hein. Tout sa, sa lé fé, sa, lo kari poison, lo rougay, lo brèd, lo grin, tout sa, sé bann moun avan nou la fé. Anou, dèrièr, nou éséy amélioré in ti pé. Nou revizit pa solman. Hein. Parske revizité, mi pans ou fé dé konri la. Ah bon ? Parske fé égzaktoman konm la tradision. Ah oui, sé touzour. Hein ? Voilà. Parèy konm banna la fé. Ouais, ouais. Koman nou la vi té bon, nou ? Hein. Parske nou la gout sak banna la fé. Voilà. Voilà. Donk, i fo nou rès parèy. Dakor. Sé pou sa, mé zot isi, kréol, rès touzour parèy. Hein. Amélior pa. Mé bon. Ou pé, par égzanp, kari poison, ou pé di, ou mèt pa piman. Oui, sa oui. Hein, bann moun i manz pa piman, i mèt pa piman. Voilà. Na ke sa i shanj. Olié k'ou mèt pa piman, ou mèt in ti pé poiv. Ah ouais. Oui, ou larg in ti pé poiv dedan. Ou ranplas in ti pé piman. Mé i na poin piman. Mé par kont, in bon kari poison, i fo in ti pé piman. Ah oui, sinon sé pa in kari. Hein ? Sinon, la, ou gat lo poison, la. Oui, mé i pas kan mèm pou bann moun i manz pa piman, hein. Hein, voilà, voilà. Mé dan lo restoran, koman banna i fé kan banna avèk piman, san piman, la ? Ah, bin, ou koné, bin, dan lo restoran, lé déza kui, lo poison. Dan in restoran, na touzour in shèf kuizinié. Hein. Li koné lé zastis. Hein. Lo moun i manz piman, lo moun i manz pa piman, lo moun i manz sa, i manz pa sa. Ou fé in stèk bien kui, demi kui, sényan. Ouais. Ah, ou koné, na tout sa, ouais. Hein. É lé konm, ou pran par égzanp pié d'pork. Hein. Mé pié d'pork, néna omoin, mi koné pa kèl kantité fason de fé kui sa. Hein. É dayèr, bientôt, prochaine cuisine, hein. Prochaine cuisine, ma fé in pié d'pork o shoushou. Mé an soté. Ah, ouais, dakor. Voilà. É sa, ou va voir. Lé bon. É sra in meni kréol, par kont. Dakor, alor. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon. Bin, mi lès aou, alor. Hein ? La, i doi èt bon, ya, non ? La fine rann son ji é tout, ya. La, ou pas in kou d'kuiyèr dedan. É la, tout sa, sé bon. Hein ? I di zamé, Malboro la arivé. I di zamé fé Malboro. Ok. Malboro, ou la vi sa ? Koman ? Ou la vi sa ? Koman ou pé dir sa ? Dé koi i ariv ? La, li la komans fé Malboro, té. Ah, la pa fé Malboro. Sinon, koman i lé, La Rényon ? Sa va, sa va. 974, big up La Rényon, tout bann moun i gard Kanal Austral, Malboro lé la zordi. Mi koné pa koué i fé kui, hein, mé lo bann kuisto lé prézan. Épi, bin, mèrsi Jean-Claude Coindin d'avoir di amoin vien bat karé. Bin voilà, hein, voilà, voilà. Malgré lo bèzman, moin la gingn arivé, koi, hein. Lavé bèzman si la rout ? Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la di, kisa la fé ? Voilà. Kisa la di, kisa la pa fé ? Ah, in ti a capella, koman la di sa ? Koman i di sa ? Oui, ékout Toto. Kisa la di ? Kisa la di, kisa la fé ? Kisa la di, kisa la pa fé ? Kisa la di, kisa la fé ? Alé, di azot, moin la ariv ankor, ayo. Ah bon ? Eh, ah bon, bon. Kari poison rouz zordi. Ah, ok, mé la boush sé fin zordi, alor. Bin oui, oui. Non, oui, ma tonm dési in gro poison rouz 4 kilo se matin. Dakor. Bin, ma tonm dési, ma tribishé prèsk dési, hein. Ma di, eh, zordi, donk, kari poison rouz. É apré, konm Toto lavé prévu déza in sosis o brinzèl, é bin, li la fé son sosis o brinzèl, lé déza frit, la, hein. É voilà lo poison rouz ki razout dan la sos tout de suite, la, la. Eh, kréol, rogard bien la koulèr poison la, hein. Toto la di sa té vèr avan, banna apèl rouz. Non. Toto, lé vré sa, ou la di sa, alor ? Hein ? Non. Di, sé pa in pé ok, sa ? Non, la, i voi poison lé fré, par la koulèr. Ah ouais, par la koulèr, parske défoi, in boug i mont in poison rouz, lé blan. Ah. Li lé blan, frèr, mé sé bien in poison rouz, ah, li pinn, li pinn, li pinn. Bin, li fini apèn, sa vien dor dan konzélatèr, sé pa konbien. Ah ouais. Rienk Kanal Austral, nou, poison rouz fré, koman ? Bin, kan i trouv. Bin, oui, kan i trouv, lé rar, lé rar, lé rar. Déza, la mèr, banna fine tié tout, fine polié tout. Voilà, voilà, avèk la rout, demi-rout litoral. Hein. Bin, banna i apèl sa demi-rout litoral. Ah, demi, alor. Bin, dépi banna la fé sa la, bann ti pésèr, bann pésèr golèt, bann ti maléré, gingn pi trap in sos poison, ou konpran ? Hein. Épi, koméla, pou trap in sos poison, bin, kan ou trap in sos poison dan la mèr, ou lé prèsk in délinkan, hein. Hein. Donk, sé in pé sa osi, la antrin tié lo kiltir rényonèz. É bon. Avan, nou té pasian, nou té bann ti pésèr. Ah, ou papa té pésèr, mon papa té pésèr, moin. Voilà, voilà, hein. Bin, zordi, avèk tout, bin, lontan, kan moin té pti, moin té manz poison rouz, la kaz, bin, prèsk pa tou lé zour, mé A shak foi, papa té sa la pèsh, té pran dé, troi ti kari, dé ti poison, té amenn. Zordi, la, pou gingn poison rouz, la, i fo bèz in kou d'kong le matin, hein. Oté Jean-Claude, mé moin lé pétèt vilin, konm domoun i oi amoin la, mi pa tro tro in zoli marmay, mé mi manz pa poison konzé, moin, lo koi. Hein. Ah non, koman néna moiyin, mi ashté in poison rouz, konm Kanal Austral i fé, mi mèt dan mon marmit. Hein. Mé si moin la pran larzan la, mi manz dé zèf fri, dan mon loto, moin néna in plak, mi vien gingn in plakèt dé zèf fri. Ou gingn plakèt dé zèf fri ? Ah ben, ali gingn plakèt dé zèf fri, Toto. Sint-Sizane, banna i trap la pia. Ben, eh, mé par kont, Toto, mé apré, i pèn. Moin néna dé zèf poul. Ah ouais. Pa tèstikil boul, poul, hein. Ah, parske la, konm mi gard mon télé, Toto fé tèstikil kabri. Té di, di zèf kabri, gars. Non, mé i pas pa dan télé. Akoz i pas pa ? Mé i fé pa bien parske néna in pé d'moun va di konmsa ke lé vilgèr, ou konpran ? Non, lé pa vilgèr. Nou itiliz le vré mo, tèstikil de kabri. Non, mé sa, sé bann domoun déor la mèr, i di tèstikil, la, on di dé zèf. Oh. Mé non, mé koman ou gingn ? Nou fé in pé ont osi, pétèt, non ? Non, néna ariv, je veux in plak, donn amoin in plakèt zèf. Té, non, moin, in plakèt dé zèf shinoi, mi ariv la, kan mi fé kui dé zèf, mi manz dé zèf, kèl zèf ? Big up La Rényon. Malboro. Yes. Malboro i shanj pa, i rès parèy. I shanj pa, i shanj pa, i shanj pa. Mèm vilin manièr. Ouais. Yes. Mé kan néna inn, nou di dé zèf, kan néna inn, kan néna dé, nou di lé zèf. Oui, non, mé néna dé, bon, ouais, mé kan mi rakont aou in ti zistoir pou Kanal Austral, hein. Oui. Néna dé boug i ariv. La di, in Morisien an plis. La di, eh, bonom, nou pé fé in pari avèk toi. Toi é moi, sa fé sink. Lo boug i gard, i di, non, frèr. Lo kréol i di, nou na kat, nou dé o. Lo Morisien i di, ou pèrd ton larzan, bonom. Lo Rényoné i di, non, moin, sé koi ton larzan la ? Lo kréol i di, ben, mèt kart si la tab, kafé. La di, tous, mon pèr, avoir troi. Lo kréol i di, oui, lo frèr, moin na inn. Sa fé kat. Mé sé in zistoir dé zèf, hein. Ah oui, oui, nou revien, ouais, ouais, lé pa vilgèr, sé in zistoir dé zèf. Voilà, voilà. Ah ouais, la, si ou pé di zistoir dé zèf, parske na kat. Voilà, voilà, voilà. Bah, Toto, Toto, poukoi ou koz dé zèf la ? Sa, lé gars ki domoun sa manz kari zèf midi, la. La, nou sé kari poison, hein ? Santé. Voilà. Non, lé zoli, ti poison, ouais. La, apré, i bouz pi rien, alor, Toto. Non. Hein ? Sa, sé konm sa fé gro poison, la. Hein. Lé in ti pé pli dir, la po lé in pé dir, lé zamatal, hein. Voilà. Donk, sa vé dir ke la, sé in ti pé kui plis, in ti pé plis ke dabitid, hein. Fo pa mèt gro fé, la. Donk, ou gingn pa mèt in gro fé, hein. Mé la, ou gingn règ ali la avèk kou d'fé d'boi konmsa, la. Ah, fine tout bouton, hein. Ah, fine tout bouton, la. Lé bon, la. Mé, Krishna, ou la arivé, non ? Oui, bonjour, ça va ? Ça va, ça va. É dèk ou ariv, tout de suit, li komans. Hein, Malo ? Dèk li ariv, li komans. Hein ? Atann, i fo, mi pran an kour. Hein. É donk, bin, mi donn in ti kou d'min. Ou la pran an kour, alor ? Ma pran an kour. Lé bon, alor. Ok. Lès aou fé zoignon, alor. I avans toujour, Toto ? Koman sa, tout ? Azot tann louk kok. Vien louk kok la kaz domoun. Hein ? Mé fo gard lo sheval. Hein. Mé la kui sheval la. Li fé bon afèr èk sa. In pé stak ladan. Non, pans mèm pa. Lo zoi la, mon zoi na 14 an. 14 an ? Bin. Mé sa i kui pi, sa. I kui pi. Ah, i kui pi. Bin. Ah, ou rajout pa dolo ditou, hein ? Non. Ditou, ditou, hein ? Alor, Patrick, koman sa va ? Sa va. Sa va. Ou la gingn in tablié osi ? Oui, in tablié. Kanal Austral. Kanal Austral. Ou lavé la vès osi ? La vès, si, ah, ou na lé dé. Nou na lé dé. Nou na la panopli konplèt. Lé bon, alor. Zordi, ou pa kuizine in pé, zordi, la ? Non, normalman, sa kuizine, Toto, non. Li, la vès, mé li fé pa rien. Gard sa. Non, la, sa va arété, sa. Ah, sa va arété, sa. Fé bingn glason, la. Ouais, le mois prochain. 24 septembre. Hein, Dali pou fé bingn glason, la. Dali fé bingn glason. Hein ? Fé bingn glason, bin oui. Bon, ok. Bon, bin, in instan, lé bon, la, non ? Nou atann lé zinvité, épi apré, nou na, Malo, li èm nétoiyé, hein ? Bin. Wa ? Li èm bien nétoiyé. Bin. Té, ou va de ri. Donn marmit de ri, marmit lé kuizèr vapèr, donn amoin kuizèr. Fé, vas-y, la, mèm in ti kou kuizèr pou moin fé répar sa. Ah, non, non, kuizèr. Ou gingn fé répar sa osi, oui, alor ? Oui, oui. Lé bon, alor, ok. Mé alor, kosa ou la fé la ? Film pa tro, konm i astik sa. Film pa tro koi, astik sa ? Mé mi èm kan tout lé prop. Oui, mi èm kan tout lé prop. Mé la, sa, sé bann mashine éléktroménazé pou mashin. Sa osi, ou astik alor ? Ah, mé gard la salté isi, Jean-Claude. Bon, bin, lé bon alor. Mé la, sa va astiké alor. Sa, fo nétoiyé. Bin oui. Sa osi fé astiké alor. Oui. Bin bon, astik, astik. Malboro. Alor, koman ou voi lo kari poison ? Sé zoli, in ? Zoli, in ? Manz in samousa, ou gard in kari poison rouz kui. In. Non, té zoli, in. Ah, sa pa mèt dolo dedan ditou, ditou, in ? Oh, mé Toto i koné son zafèr, li. Ah, lé zoli kari poison, Toto, in ? Alor, zingayonm. Zingayonm. In. Voilà. Koman sa la, lo shien i mord aou san pi. Lo shien i mord aou san pi. La, ou razout tout ti zafèr vèr dési tout suit, la, alor ? In ti pé. In ti pé. Fé zoli. Fé zoli, Malboro ? Oui, zoli. Fé zoli. Déza, san zoignon, li lé déza zoli. San zoignon vèr, li lé zoli. Mé, ah, mé sa, manièr kréol, sa, bon kréol. Lé zoli, in ? Ah bin. Ah, lo gou i doi èt bon osi, in ? Ah oui. Non, mé lodèr, si lodèr lé bon, lo gou lé oblizé lé bon. Lé oblizé d'èt bon. Lé oblizé lé bon. Pétèt in ti pé d'sèl, mé mi kroi pa. Toto la, boug la, i dans la, la. Sa fé gout, ah oui, in. Ouais. Ah. Regard, sé in lonèr, gout la sos poison rouz. Ah oui. In pé piman. Ah oui. Toto i èm bien piman. Bin, lo sèl, tout lé bon dedan. Tout lé bon ? Ah ouais, lo piman. Pa mal, pa rien. Bin voilà. Voilà. Dans un instant, on mange. Ah non. Ah, mèt pi piman ke sa ? Non, mèt pi piman. Mé sa fé kan mèm in ti piman sur le côté. Hein ? Sa fé kan mèm in ti piman sur le côté. Ah, mé non, mé non, mé la, i bril tro la boush, tro, pi lo gou poison. Bin, nou na mésyé Joël Bédier ki vien in instan, lo mèr Saint-André. Dakor. Bin, li i èm bien son piman, li. Ah, ok. Fé in ti piman sur le côté pou li ankor. Ok. Bin, nou va oir talèr, alor. Voilà. Bin, sa sra lokazion pou rankontré, moin zamé rankontré. Bin, lé bon, nou va oir talèr, alor. Ok, korèk. Lé bon. Kari poison san piman, lé pa bon. Ah, lé pa parèy, lé pa parèy, lé pa parèy. Ah ouais. Toto, sa fé in ti sos piman sitron. Ouais. Hein ? Zis pou akonpagné a koté. Nou la di, nou fé pa lo grin, rien. Non. Ouais, pa bezoin. Lo grin, ou va fé grosir anou ankor talèr. Déza, lo bien gro. Lo grin, i fé koman la pat koshon. Ah oui, pa poison la, poison la. I fé fré in pé la Plèn dé Kaf la ? Oté, oui, mon noir, la fré kok, mon noir. Hein ? Ah bon, yèr, mon noir, ma révéyé, fézé 4 dégré, mon noir. Mé kroi amoin, mé kroi amoin. Ah. Mé lo soir, nou alim do fé. Alim do fé. Bin, alim la sheminé, sinon, sa i gingn pa. Sa i gingn pa. Ah, gard in pé, apré, ou gard télé. La, té, mi gard bann film indien. Ah, danzéré, lé gars. Ah oui, moin, mi gard bann, bon, fé bann film indien lo soir, la. Ouais, ouais. Bin, la fré, fèrm la kaz, andan, i fé sho. La, lé gars. Mé kan i sort, mon noir, la fré kok aou, oui. Ah. É ou la vi tout, li mont la, ou la Plèn, li gingn laksan de moun dan lé o, tout li, hein ? É, ti sa tou. Ouais, li mont dan ou, la di la pli, kok. Ta mèr. Ah, moin, mi gingn pa shant konm li. Ou gingn pa ? Non, mi gingn pa. Gingn pa. Bon, lo piman fini alor. Mintnan, nétoy. Oui, Toto, i èm pa lo ti zafèr noir, si, li. Toto, ou frékant aou koméla ? Hein ? Ou frékant aou koméla, li ? Bin. Hein, sé pou sa alor. Hein ? Donk, ou donn ali in ti kou de virus. Hein, parske Malo, li na in virus de nétoiyaz, li, hein. Oui, moin la romarké, moin la romarké, donk la, zot dé Toto avèk, la, zot di. Bin, mé épi la kuizine, i fo lé prop. Bin oui, bin, sa, nou parl de la kuizine, nou parl de la kuizine shé nou. Mé bien sir. Mé i fo lé prop partou, ah, mé oui, manzé, i fo lé prop. Voilà. Sé in rèspé de la kuizine, tu comprends ? Voilà, exactement. Voilà. Exactement. Épi, bin, manzé, kas fondé, sa. Si ou la pa ankor fé kui manzé, manz in bout pin. Hein. Ou konpran, mé kan ou fé kui manzé, i fo lé zafèr lé bien, bien préparé. Voilà. Bin, épi, i fo lé prop. Voilà. Voilà. Hein, voilà. Sa, sé la prièr de tout. Hein. É kréol lé prop, li, hein ? Ah oui, kréol lé prop, oui. É sa, défoi, i lès a koté, pa tro prop, pa grav. Hein ? Défoi, si lé pa tro prop, pa grav. Oui, mé i voi pa. Bon, néna la ké pou manzé, alor ? Non, lé pa tro gran, la ké. Pa tro gran, sa va. Ah, sa va, Kanal Austral, nou manz bonèr, nou. Nou manz bonèr ? Bin, bin. Gèt sa. Ouais, voilà. Voilà, sé vréman konm i fo. Mé ouais, mé ouais, mé ouais, mé ouais. Koman i di ? É lé konpatib sa avèk lo poison d'in koté, lo sosis de lot koté, non, bin, kan ou manz, Toto la di konmsa, lé pa konpatib. Non, non, ou komans par inn, apré ou fini par lot. Ah, dakor, lé bon. Apré, oubli pa, néna ankor lo désèr, hein. Bin oui, néna ankor lo désèr, hein. Voilà, voilà. Bon apéti. Bon apéti osi, hein. Sa va, pa mové, hein. Bon. Ah, la, o plis poison, non ? Ah, mèm tout. Hein, mé la, zordi, ou mélanz pa. Mé kari poison, mi ador. Ouais, la, ou mélanz pa. Non. Hein ? Mi èm pa mélanz lé dé parske apré, i trouv pi lo gou. Apré, i trouv pi lo gou, alor. Hein ? Toto, bann sosis, machin, sa i rès o koté. Moin, sa, moin, rienk sosis, moin. Ah, ben. Ah, gard sa. Sosis brinzèl, sa, mi èm sa, hein. Ah, gard sa, ah, osi. Hein ? Voilà. Chloé, koman sa va ? Oui, sa va, é ou ? Eh, ou dor pou rien ankor dan lo ri ? Ben non, ben, nou pran tro lo tan. Pran tro lo tan. Oui. Ah, dakor, dakor. I sifi d'atann défoi. Oui, sé vré. In ti pé de pasians, hein. Ou lé plis poison oubien rougay sosis avèk brinzèl dedan ? Rougay sosis avèk brinzèl dedan. Ah, poison rouz, ou la tro manzé. Parske out papi té pésèr, é lontan té manz bonpé poison. Oui. Sé koi sa ? Sé pou sa. Ah, dakor, alor. Bon, ben, lès amoin la, alor. On va goûter la saucisse à Toto. Voilà, la saucisse à Toto. Lé bon, alé, la saucisse à Toto. Bon, on goûte la saucisse à Toto. Jasmine, koman sa va ? Ça va bien, merci. Ça va ? Et toi ? Oui, ça va. Hein, excuse-moi, il paraît que je t'ai zappé la dernière fois. Oui, tu m'as zappé, tu m'as coupé. Pourquoi je t'ai coupé ? Tu m'as coupé sur ton montage. Ah, parce que j'avais pas le droit de diffusion. Je l'ai maintenant. Ah bon ? D'accord. Je l'ai ? Bah, bien sûr. Ah bon, voilà, d'accord, ok. Signe dessous, s'il te plaît. Christelle, ça va ? Oui. Ah, ou lé plis poison ou, non, pa lé dé, griyaz. I manz pa rien. Non, elle va manger que la sauce, regarde, tu verras. La sauce de quoi ? Du poisson. Ben, comment ça se fait, ça ? Hein ? Ou la pa pans amoin zordi. Ben non, ben, mi di konmsa, kom ou manz pa pork, donk ou manz poison. É ou manz mèm pa poison. Ben non. Ou lé parèy out frèr osi, Badji. Bah oui. Zot dé i manz pa poison. Bah oui. É pourtan, papi té marin pêcheur, hein. Bah oui, voilà. É out papa osi lé pêcheur. Oui. Ouais, mé moin, in pé pêcheur, pêcheur d'occasion, hein. Oui, voilà. Bon, pêche ou relash. Pêche ou relash, moin, hein. Mi fé du no-kill. Konmsa i apèl sa du no-kill. Tu connais le no-kill, toi, Jasmine ? Non, no-kill, non. On ne tue pas. C'est quoi ? Oui. C'est-à-dire que quand on prend le poisson, on relâche ali après. D'accord. Voilà. Et c'est juste pour le plaisir de pêcher, en fait. Voilà, exactement, exactement. D'accord. Et pour préserver la nature aussi. Bah, c'est génial. Voilà. Bon, ben, bon appétit, Christelle. Merci. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Alors, Jasmine, c'est bon ? Très bon. Très bon ? Merci. Ouais. Bon appétit. Bon, ben, merci. Eh, bon, nou di tout le monde au revoir, alors. D'accord, ben, au revoir tout le monde. Et nous retrouve la prochaine fois. À la prochaine. Au revoir. Voilà, Angela, nou retrouv. À la prochaine. Christelle et tout le monde. Merci tout le monde. À bientôt. Monsieur le maire, au fond, là-bas, avec ses lunettes noires. Voilà. Voilà. À la semaine prochaine. À bientôt. Au revoir.